Why is English important? Master English in just 35 days at IEBT campus. Welcome to IEBT campus. I am your lecturer Shamoda Nazreen. So today I am here to discuss a very important topic with y'all. Why is English essential in today's world? ඇයි ඉංග්‍රීසි භාෂාව අද ලෝකයේ ඉතාමත් වැදගත් දෙයක් බවට පත් වෙලා තිබෙන්නේ? Have you ever wondered why English has become a global language? ඔයාලා කවදා හරි කල්පනා කරලා තියෙනවද ඇයි ඉංග්‍රීසි භාෂාව ගෝලීය භාෂාවක් බවට පත් වෙලා තියෙන්නේ කියලා? ඉතින් අද දවසේදී මම ඔයාලත් එක්ක ඩිස්කස් කරන්නේ මේ දේවල් ගැන. So first of all, I'll give you all a brief idea as to why we call English as a global language. මම මුලින්ම ඔයාලට පැහැදිලි කරන්නම් ඇයි අපි ඉංග්‍රීසි භාෂාව ගෝලීය භාෂාවක් හැටියට හඳුන්වන්නේ කියලා. ඒකට මූලිකම හේතුව තමයි මේ ලෝකේ බිලියන 1.5කට අධික ප්‍රමාණයක් මිනිසුන් භාවිතා කරන භාෂාව බවට ඉංග්‍රීසි භාෂාව පත් වෙලා තියෙනවා. එතකොට ලෝකෙ වැඩි හරියක්ම ඉංග්‍රීසි භාෂාව භාවිතා කරද්දී කමියුනිකේට් කරන්න වැඩි හරියක්ම යූස් වෙන්නේ ඉංග්‍රීසි ලැන්ග්වේජ් එක. ඒ වගේම තමයි කමියුනිකේට් කරන්න අපි ඉංග්‍රීසි ලැන්ග්වේජ් එක යූස් කරද්දී ඒක හැම සෙක්ටර් එකටම ඉන්ක්ලූඩ් වෙනවා. ඒ කියන්නේ for example education පැත්ත ගත්තොත්, එහෙමත් නැත්නම් මෙඩිකල් පැත්ත, එහෙමත් නැත්නම් අපිට ටෙක්නොලොජිකල් පැත්ත, මේ හැම දෙයක්ම රඳා පැවතිලා තියෙන්නේ ඉංග්‍රීසි භාෂාවත් එක්ක. All these sectors depend on English language. So due to this reason only we consider that English is a global language. ඉංග්‍රීසි ගෝලීය භාෂාවක් හැටියට අපි හඳුන්වන්නේ මේ හේතුව උඩ. And also now I'm going to talk to you all why is English important? ඇයි ඉංග්‍රීසි භාෂාව අපිට මේ තරම්ම වැදගත්? ඊළඟට අපි කතා කරන්න යන්නේ මේ පිළිබඳව. So the first thing that I can tell is because we consider it as global communication. Why do we say global communication? ඇයි අපි global communication කියන්නේ? එහෙමත් නැත්නම් global communication කියන්නේ මොකක්ද? Global communication කියලා කියන්නේ මේ ලෝකේ බිලියන 1.5කට අධික ප්‍රමාණයක් මිනිසුන් භාවිතා කරන භාෂාව බවට ඉංග්‍රීසි භාෂාව පත් වෙලා තියෙනවා. So most of the people, over 1.5 billion people around the world use English language for communication. So because of this reason, when you're trying to do international business or else when you're going to consider the educational field or else it can be the technological field, health sector, whatever it is, everything depends on the language. So because of this reason only we say that English is very important to you. මේ හේතුව උඩ තමයි අපි කියන්නේ ඉංග්‍රීසි භාෂාව ඔයාලට ගොඩක්ම වැදගත් කියලා. And the second thing is when you are trying to find better opportunities in your career. ඔයගොල්ලන් කරන රැකියාවෙන් ඔයාලට සමහරක් වෙලාවට උසස් වීමක් ගන්න අවශ්‍ය වෙනවා. එහෙමත් නැත්නම් ඔයාලට කැමැත්තක් ඇති internationally recognized company එකක වැඩ කරන්න. You all might have the desire to work at a internationally recognized company. So then the main thing that you should know is the language. English is very important. So when you know the language English, it is very easy for you all to find proper and advanced career opportunities, and also it helps you all for your promotions and your career growth, right? And the next thing is it is also important when it comes to the education and learning, right? Education and learning. Why does it affect that? ඇයි ඒකට මේක සම්බන්ධ වෙන්නේ කියලා කිව්වොත් 80%කට අධික ප්‍රමාණයක් ස්ටඩි මටීරියල්ස්, ඒ වගේම රිසර්චර්ස්, ඒ හැම දෙයක්ම තියෙන්නේ ඉංග්‍රීසි භාෂාවෙන්. So study materials and also then researchers, everything depends on English language. Everything is created in English, right? So that is another reason why you should know English and why English is important. And the next thing is when you all need to get scholarships, right? ඔයගොල්ලන්ට scholarship එකක් ගන්න අවශ්‍ය වුණාම වෙන යුනිවර්සිටි එකකින්, අපි කියමුකෝ for example foreign university, foreign university එකකින් ඔයාලට ස්කොලර්ෂිප් එකක් ගන්න අවශ්‍ය වෙනවා. එතකොට ඒ අවස්ථාවේදී ඔයාලා අනිවාර්යයෙන්ම බලන දෙයක් තමයි ඔයාලට ඉංග්‍රීසි පුළුවන්ද, ඔයාලට ඉංග්‍රීසි වලින් කමියුනිකේට් කරන්න පුළුවන්ද කියන එක තමයි එයාලා විශේෂයෙන්ම බලන්නේ. මොකද මං අර කිව්වා වගේ 80%කට අධික ප්‍රමාණයක් ස්ටඩි මටීරියල්ස් ඒ වගේම රිසර්චර්ස් හැම දෙයක්ම ඉංග්‍රීසි ලැන්ග්වේජ් වලින් තියෙන නිසා. Then the next thing is when it comes to the travel and social life. මොකද්ද මේ travel and social life එක කියන්නේ? මේ ලෝකේ, මේ ලංකාවේ බොහොමයක් පිරිස් කැමති ට්‍රැවල් කරන්න. ඒ වගේම එයාලා හරි කැමති සමාජශීලී ජීවිතයක් ගත කරන්න. Some people like to live a socialized life. So when it comes to that also, they definitely need to know the language, because when we are traveling to another country, අපි තව country එකකට travel කරනකොට අපි අනිවාර්යයෙන්ම දැනගත යුතු භාෂාවක් තමයි ඉංග්‍රීසි භාෂාව. ඇයිද කිව්වොත් ගොඩක් රටවල් වල use කරන common language එක තමයි English language එක. So that is another reason why we say that English is important. And there's another reason when it comes to accessing the digital world. ඒ කියන්නේ මොකක්ද? ඔයාලා digital world එක access කරන්න යනකොට අනිවාර්යයෙන්ම ඔයාලා English දැනගෙනම ඉන්න ඕනේ. මොකද කිව්වොත් more than 60% of content is in English language. 60%කට අධික ප්‍රමාණයක් contents digital world එකේ තියෙන හැම එකක්ම English language එකේ. ඉතින් මේ දේවල් නිසා තමයි අපි කියන්නේ English අනිවාර්යයෙන්ම වැදගත් කියලා. So, how can you master English in just 35 days? So, we offer a very unique course for y'all by IEBT Campus. So, because this is unique, we have a speciality. අපේ මේ කෝස් එකේ ස්පෙෂැලිටි එකක් තියෙනවා, හරිම යුනික්. ඉතින් මං ඔයාලට කියන්නම් අපේ මේ කෝස් එක ස්පෙෂල් සහ යුනික් වෙන්න හේතු කාරණා කිහිපයක් තියෙනවා. පළවෙනි දේ තමයි we improve your speaking skills. අපි ඔයගොල්ලන්ගේ කථන හැකියාව වැඩි දියුණු කරනවා. එතකොට එතනදී අපි ග්‍රැමර් කොටස විතරක් නෙමෙයි, අපි ඔයාලගේ ප්‍රැක්ටිකල් ලයිෆ් එකට අවශ්‍ය වෙන හැම දෙයක්ම අපි ඔයාලට කියලා දෙනවා. ඒ වගේම තමයි ඊළඟ දේ, we always have interactive sessions. අපි හැම වෙලාවකම interactive sessions පවත්වනවා. Interactive sessions කියන්නේ මොකක්ද? අපි දෙගොල්ලෝ අතර අපි සංවාදයක් ගොඩනගනවා. ඒක ඩිබේට් එකක් වෙන්න පුළුවන්, ග්‍රුප් ඇක්ටිවිටි එකක් වෙන්න පුළුවන්. එහෙමත් නැත්නම් අපි දෙගොල්ලෝ ටොපික් එකක් පිළිබඳව ඩිස්කෂන් එකක් පුළුවන්. එතකොට ඒකෙදි වෙන්නේ ඔයාලගේ ඉංග්‍රීසි නොලෙජ් එක තවත් වැඩි වෙන එක, නොලෙජ් එක විතරක් නෙමෙයි ඔයාලගේ ෆ්ලුවන්සි එකත් වැඩි වෙන එක. එතකොට තවත් දෙයක් තමයි අපි ඔයාලගේ ප්‍රොනවුන්සියේෂන් එක හරිම ක්ලියර් සහ ෆ්ලුවන්ට් විදිහට හරි ගස්සලා දෙනවා. We will definitely make up your pronunciations, right? And the next thing is, there are some people who are scared to speak English. සමහරක් අය English language එක දන්නවා, හැබැයි එයාලා කතා කරන්න බයයි සහ ලැජ්ජයි. ඉතින් මේ ලැජ්ජාශීලී බව සහ මේ බය අපි ඔයාලගේ නැති කරනවා. අපි ඔයාලගේ කෙරෙහි කොන්ෆිඩන්ස් එකක් ඇති කරනවා. We will build up confidence in you. ආත්ම ශක්තිය අපි වැඩි දියුණු කරනවා. So the way that we are going to build up your confidence is also through interactive sessions, then by games and discussions. By doing those, we will definitely improve your confidence level. So we challenge you that we can transform your English knowledge within 35 days. So for you all to enroll and register, you all can get details from the number which is mentioned below. පහත දිස් වෙන අංකය ඔස්සේ ඔයාලට රෙජිස්ටර් වීම සහ වැඩිදුර විස්තර සඳහා පහත දිස් වෙන අංකය ඔස්සේ ඇමතුමක් අරන් වැඩි විස්තර ඔයගොල්ලන්ට දැනගන්න හැකියාව ලැබෙනවා. Thank you..